Mwancho murigereria ritukone ria kabere mutienyi no munya kigima mutinyo mutangani omwaka no moya bwechirwa 2023 chinga kibono tuyariganire kurugaiga ase studio tukomanyie ase nchera yobwenge na rere yagendete gokoreka ime na isiko yorogongo rwa Gusii barimo gutubwate gwetera ase nchera ye mitandao tonyore Facebook na Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube tonyore Ndizi TV News na boigo ase ensemo ya Twitter na bogo tweet at Ndizi TV News osoto makanangerekia obutambi gwetera se namba yesimu yako base TV yao na boiga sensema ye website na otogotoka na www.ndizitv.or.ke na kwaraganira atari makeri tukerigaria kabere Chinsa Ikomi chimaragoba ya bono ngosaba onyare ko ba mona intwe go Ikomo elio bwa mangana maya korwa semesa ya maya ngoira nande bonase egeka egekekerebosyo egera kumanyia yo amana yanda mange asenchira yobwenge. Ncheni wangoro kwa sara Nyarangi Ontita no lia tukubwatera na komo korwa sense moyebi manyererio niga koro kwa Joshua Auta ekerotoko ya chaka korwa se county ya Kisii amangana yogo ichania korwa sense mo ya Kanunda abwa somo sacha bwe miaka ya igatwa omuberoye otogekanire ase egesimaime korengana na kiroli gati aboro mugambi bwenseme yo Charles Nyaoso na bwatamange ayo anyara ko bakago sanga nabaliki bamangana korwa segetasenie keiga kya Ndizi TV igondo mugambi we sublocation iranda nyako location so tu abere surprise ko nyoro mugaka oyo wikenyorieta iga Sebastian mubaye getonto orarire rando gwetere sencha ya mubasokono agweta segesimaime ntora manya yako siaka ugesimaime lakini ndende uchunguse okoronto temanya bya igo nchenda akira abantu ametombo yamono babwatisirie program ye kirega egesima botame toko ba advice kiashikwa kiabasiriti ego nyakana kiagachubia kiabikwe kebuneko kiabungwa gari na tukumanya botukunga kiabere save bondi maitego mwako ya kuchosena macha gatebeka nyakagume we can't tell so lende abantu ba minto just aching yungonde gwategesima tawo tegesima kere bosaigo Chinga kiboigo mwancho murigeria tutigareta samangana yogo ichania na alibuna omobere bwo mworokia Ezekiel Nkere gitangwa oyo nyarako bakagusira korwa senka ya echitarike 30 chomutinyi 12 omwaka bwechiri 2022 nigo togete gokwete gosato getega kwete kabwata chingo machimbe kigima ase nyomba eyeme gotoka sensemo ya Egesieri ase county ya Nyamira iyo gotebekana nyombe iyo nigere yo munyagitari yo mo aserieta Agneta Agwata oyo kori miremo ase nyagitari ya Amayia echigane chinkwana chia kiroli abo banegatie omubero yo orenge ne chingo machimbe kegima Chire nyomba mpaka sumo berobekire enchera kenyiro kenyuko nokobe nyonko ligererio ise ogotioka akenyira rusiri chiangara liriero abutoire kerase yani mpaka ogotano no binadamu omonto muno oli ogoitenjera omonto muno oli one seitani oli nenyanga gwenchera ite to mwalimu enchere mpe mpaka otagani koro chinyama akibone bamurangire tichuma saa 4 bakamoira igo bononyoleka ni okwete twakumithie ekeneke konae
Ensemo ya bamenyi korwa sensemo ya Ramasha ikorongo korwa sebunge ya Nyaribari Masabe County ya Kisii nigo besokirie na kolera na guichanera chipara chimbe chitali weteka anene para ere asomo bagabwe county ya Kisii, county ya Bomet ne county ya Narok asebaganiria barai bachorete gochamo na kobaroserie pare iyo asengenjonero bagutumeka chinga kichintambe mono weika ase baganetie okwana no muri kibegeta senie keiga oyo minto Josephat Hamisi nigo babolire koroseliwe pare iyo asobwango egere bakonye Vice Chairman ye stage enche bone kirukia ne guchiasa abana boito tuachorete pare itu ya sarikira mono ibwata murumu bibinto ri kunyara goeta abantu nkumi abale bona ontote geti kumi okuna ntuna tu abachorete buna bachita makuri megotorikia entu mbaka tokonya rinde pare na patubikira miyuka yani umoro mubuka liba bago tukocha kuganyira mitukumia mimi kwangu ni hapa junction ya Ramasha. Mimi sasa tuko karibu hii barabara ya kwenda Ramasha, naenda paka huko sehemu za Ikorongo huko. Hii barabara ya junction Ramasha kwenda kuanzia hapa junction paka huko kwenda Ramasha inatusumbua sana. Kwanza wakati wa mvua magari yanasakama huko mbele, iko na mabonde kila mahali. Hata kuna siku moja mapikipiki yaligongana kwa sababu ya hii barabara. Gari zilianguka hapo water supply. Hii barabara imetusumbua sana. Oyore koligia kerego kyobo governor county ya Kisii Bishop Onyancha wananigeso kiri na komochia mo senator we county ya Kisii Richard Onyonka asoko gania goswana na nobokore libo mo governor we county ya Iga Paul Simbarati kolengana na Onyancha nigatebire omo governor nigare buya asoko ikiranio bokore libwaye na ende goika korebo asege kimyaka etanire bosio ekiagera bamenyi be county ya Kisii mba mwegenete na kumwakira ekura kolengana na Onyancha nigatebire onde bwensi obwata masakara atabwenereti ase serikali ya county ya Kisii nerebu ya kwisiko na goseli wakigima korwa sobokoreri Onyonga ali na Teresa digantebe iga nande ngendo ni rekodi abagetutu mbaboli bakungu na basacha basomete nangu kwanega na kwani nabagetutu abanga ige town abasani bane umuntu utabwatia masakara onyo igete kulikwa taji guikarakaria anyora masakara agendenka mnakomeza choki kwenda nyumbani kabisa abagetutu ora basometa bakunda basacha na kiora kwa umuntu na robo sokuri bune gaba negoteba nga kibungo gendie gari emyaka 67 umuntu ari kirendereba arati ominto bwatera wegete gasie abantu baruo Nensemo yaba MCA boigo barabarai nigo bono babuli serikali chichi county mone serikali ya county ya Kisii wesona nyagati na gosira chigosori nebyegwa ao asensemo yabasae asebinyoroime bagokwana na molikyo itobwa mangana ye chigosori captain 001 korwa sensemo yabo basi bakorwa no MCA obasi boitangare Thomas Obare nolio monyerero Peter Otachi nigo batebire ngenchonere oyo gusira chigosori mashinani unenjere ya moyo gukinya ebirengo bye chigosori ya Igase county ya Kisii na boigo gusire byegwa bya basae nigo batebire mbache gusira na kwenekia barwanereire engana ye chigosori kogendera gusirwa ase county ya Kisii na talikisi yoka kolenda se ense ya Kenya wakira abantu baitumbia muno aso gwetokeza betokezire o chako witness a tournament yiga. And I want to also pledge my commitment to the people of Obasi Boitangare that through the county government I will ensure through my able leader here and other leaders who have come here that we will put in place policies that will try and transform the sporting arena of our wards. Sports chichi gotunganisha chagira twa chama no bisa twa bwate kwanyoranga bwakeire negente kentwa introduce area se county assembly tware tete ntokunga Kisii county soccer tournament toko chiko chaka kira se county toko nye vijana vyeto bichama tonyore talent ile bwenete kobana chat esku gubosio
na ende bunande chairman ye budget na rigiririe getieke na arorira magoso na arororo ninche kiebesa bikeigo kero siwe abamanyi igoro yo kurigereria igoro yo mochando bwenchara no murakera iga sense ya Kenya korwase kiombe kyo musalaba umubariri gose Red Cross nigo batebire bosio gose asechinga kire bosio enchara ne chie kogendrage kororekana asechi county chinyinge aiga sense ya Kenya kubwatekana no murakera ogendrete gwaka chi county wetani 20 asebono kolengana baraboni go bamentre goteba embulenke kigima era ene kiwaso mutienyoyo noyo kabere gosoyo lebosio tego cha koirera ligesa ligiya ase ebimeli ao korwase abalemi nigo baiga boliria baraibonsi mense ya Kenya kubwaterana nago cha koliye merobeli mekera no bunana kibarasire aba Kenya bagendrete gwakwa no muchando bwenchara kubwatekana no murakera. Now this drought, as we are aware, it is affecting at least 29 counties in the country, 23 of them being in the arsol and semi-arid counties. We have on the records, of course, 4.3 million, but the numbers are increasing every month. We are seeing a likelihood of the effects to continue and maybe deteriorate even further because the October, November, December rains, of course, did not perform very well in most of the counties. And then as we are approaching the January, February period, which is normally a dry season in the country, we expect, of course, surface temperatures to increase, and therefore the little rains which were received the other day to maybe exacerbate the situation even further. Omo Senator bwe county ya Kakamega Dr. Boni Halwale oranigaburira ba MCA kurigereria nago kore mirimo yabo elie barengete ase chibunge ao asense ya Kenya boigo nigababuririe otiga gocha kemeswada yokugania koba kaisiko na kobarusia visi abagavana chinga kiba cha kire obokoreri kolengana na Halwale nigatebire bagocha kogendera kubaigerera abagavana unenjere moyo cha kogendera gotigara visi na goikirania emeremo eliba chorere twego cha ase chibunge gwasego cha ase county chiabo nigaya kwa naye nsemo ya Ikolomani chinga kia tuguteira hare aba MC abange asokugania ko baka isiko aba governor batabwati chisababu gose chingencho chibwenerete. You must know that impeachment is merely one of the tools at your disposal, and it should not be used to your own advantage. We know in some of the cases, in fact majority of the cases, MCS harass governors because they want to tease them for the governor to succumb and give them money. This we have decided as the Senate of the Republic of Kenya will not happen. We are going to protect governors from greedy MCS. Chingakie chionero mo governor bwe county yeyo ya Kakamega Vanandes Baraza nigairo koboko igoro yengana yense ya Kenya gocha kwaregania chigosoli chekeminano kia AFCON no mwaka wechirubibere na 2025 onye Kenya kegocha gwancherwa kwaregania chigosoli echo nigaya kwaneta yase county ya Kakamega chingakiche chigosoli chake busani gatie chitimu ao ase county yo asatebire Kenya nebwateli bagalisa ine aso kwaregania eke minanekyo. Mumias Complex Sports Center will be one of the venues ambazo teams zitakuwa zinachezea hapa when we host the next African Cup of Nations. Tupige makofi. Najua pia tukishirikiana na serikali kuu we are going to complete Bohongo International Stadium. Tuko na mpango wa kujenga viwanja 14 katika Kakamega County. That is something we are going to collaborate with the national government. Juzi nimeongea na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa
Nensemo ya batumeki bamarua atancheiri na mariogo yogotindia ase county ya Nandi. Abo ikabono batigire gutumeka marua yo nigo barosie geikaro na kulige gukwanera basae igoro yobotumeki bo mariogo yogotindia na boigo amarua atancheire. Korengana na barabo nigo batebire amarua nigabwata mabamange gati abo monto na bagusirie meremo yaye na boigo afya yaye nigekoba asa kongu asibaburiria basae kogendera kurigie mirimo na kweroseri mirimo yabo ya maboko rika bagoche gutumika marua yogotindia. Recovering alcoholic, I'm on my second chance life after losing my first job as a principal of a high school due to absenteeism caused by alcoholism. Later, I spent some 4 months in a Haven Recovery Center to rebuild my life again. Alcohol is like a disease, and when one person is suffering in a family, it affects the whole family. I tell you. Mwanji muligereria nara yo asebono kulinda mange igekoragense moya bono botuko na baigo Chinsa isato cyo botuko bwarero Nyarangi bariki baito asebono nigo bari Chinsa mo ao Josephat Misi, Mildred Momanyi, Brighton Makori, Steven Ndemo na bange au bagendete gukwareganire kiroboti mu kigo kinyora senchera yo boikerano asamangana yense yemo ya bono botuko ngwa kangambia mono asibali mwensi mogendete gutobwatia gwetera senchera ye mitandao na bali mogende togotoligereria kurwa ase chinyomba chaino togwakangambia mono kirage oli tobwaterana komo kwenekia buna kwenyorire goika senchera yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta no lionekia chibi cha Mariogi na boiga se mitandao kwa yanyorira senchera yoboikeranu nigakoro kwa Abigail Nyanchama na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii. Ine